Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 9 nyi, 8 nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 15 te leh 17 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 15 leh 17. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, yawˇ geh k'ai leh, nawˬ huiˉ maˬ ceh tiˉ chehˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na ve k'o, nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na ve k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o shehˆ g'aˇ, tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai-oˆ. Yawˇ hui ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na puiˉ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hto piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hkawˇ htaꞈ htawˇ maˇ na ve k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui hk'e yawˇ htaꞈ shawˍ taˍ-oꞈ. K'awꞈ cawˇ daꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, caˇ daꞈ ve leh tiˇ pehˍ daꞈ ve, g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ, mehˆ shiˍ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, naˍ paw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ ve pa taw, chaw ceuˬ maˇ shuˍ ve pa taw, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ shuˍ ve pa taw, awˬ bon awˬ leuˉ g'a gaˇ ve pa taw, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi tehꞈ a sheˍ. Chaw ceuˬ kaꞈ shuˍ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ shuˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh chehˇ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lehˬ, ha caˍ jaˇ ve, nyi haˍ jaˇ ve, a ciˉ kaꞈ nyi maˇ sha jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ceˇ. Na sha laˇ tawˇ hkawˇ chi le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ ceˇ. Bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ ma lonˉ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ ceˇ. Aˉ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ tawˇ hkawˇ chi ve chaw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma geh kaꞈ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ leh, bon kanˉ te paˍ geh kaꞈ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo ca cawˬ la ve chi, oˇ neˇ haiˬ awˬ tawꞈ ma geh jaˇ-oˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e maˇ k'oˆ taˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te leh peuˬ g'a ve maˇ heˆ. A shu yawˇ taw yawˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ, a shu yawˇ awˬ hoꞈ ha yawˇ, ngaˬ chi teˇ shiˉ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, shaˉ g'awˬ ve maˇ shuˍ daꞈ, caˇ ve maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw maˇ shuˍ daꞈ law k'oˆ leh k'awꞈ fuiˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ daꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ teh taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ maˬ cawˬ ve, awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te, awˬ chawˇ meuˍ daꞈ tuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ 3, ka naˉ 7 leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ k'o, bon lawˬ ve G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ cawˇ maˇ daꞈ k'o G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ le, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai leh maˇ ca tuˉ taˆ sheˍ htaˇ, oˇ bon bon lawˬ ve maˇ ca te sheˍ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ taˍ ve chaw cawˬ k'o kaꞈ, cawˇ daꞈ tuˬ awˬ lawˉ peu haˉ ca te taˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 23 leh 26 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw chawˇ chaw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chi, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ daꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh awˬ chawˇ te maˇ g'a k'oˆ ve. Chaw chawˇ chaw cawˇ daꞈ htaˇ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'o maˇ cawˇ daꞈ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh a shu yawˇ moˍ yawˇ k'awꞈ te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ k'aw suh miˇ suh hteh kuˬ hkehˍ chehˇ ve, kuˬ caˍ chehˇ ve, kuˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, heuˆ jaˇ ve, yaꞈ jaˇ ve te chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Oˇ, nawˬ hui te chehˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ g'a teˇ hpaˍ chi ngaˬ maˇ nyi gaˇ k'oˆ ve, Aˬ moˇ liꞈ, aˬ moˇ awˬ co-e htaˇ k'oˆ ve, nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ nyi gaˇ, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, nawˬ hui ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ na gaˇ, nawˬ hui te taˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ daꞈ te leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na na te leh te ve htaꞈ k'o G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chawˇ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ tawꞈ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'ai leh bon ca lawˬ e oˉ k'oˍ ca pui k'o, awˉ lawˉ pui cawˇ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ te tehꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi shu htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve k'o, chaw nawˬ chi te ve cawˇ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh suhˉ jehˬ cheˆ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Te yaꞈ ve chaw hk'awˇ chi, chaw hk'awˇ hk'awˇ ve, maˇ hk'awˇ ve k'oˆ ve suhˉ jehˬ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve k'oˆ ve maˇ hk'awˇ ve suhˉ jehˬ ve, hkanˍ caˇ ve htaꞈ suhˉ jehˬ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve suhˉ jehˬ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw chi teˇ g'aˇ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ taˍ ve, nawˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ leh yawˇ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw, nawˬ suhˉ jehˬ ve naˇ shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve nawˬ, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo toˉ laꞈ lonˉ cawˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ nyi nyi te, yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw mehˆ puˉ aꞈ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ ve chaw g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon maˍ kuiˬ k'o g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ puiˉ a law le. Chi hk'e yawˇ mehˆ shiˍ hk'aw k'o toˉ laꞈ lonˉ te leh oˇ shu ve mehˆ shiˍ hk'aw mehˆ hpfuhˇ ehˉ ceh ca k'awꞈ nyi chehˇ ve k'oˆ ve chaw, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, shu htaꞈ suhˉ taˇ jehˬ k'oˆ ve, shu htaꞈ yaꞈ kuiˬ taˇ ca k'oˆ, shu htaꞈ yaꞈ meuˇ taˇ ca k'oˆ, shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ k'oˆ a laˇ ve ceh kaꞈ, nawˬ hk'aˬ leh yawˇ aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hk'aw shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma hkanˍ yuˬ leh nyi ma nehˬ leh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ naˉ, nawˬ laꞈ nawˬ shu aꞈ teˇ nawˬ juˆ k'o, nawˬ awˉ nawˬ juˆ chehˇ ve, awˉ nawˬ teˇ maˇ heˆ naˉ chi hk'e te juˆ a nyi k'o le. Chaw nawˬ teˇ nawˬ juˆ k'o teˇ nawˬ laꞈ ma peuˬ teˇ a shu yawˇ awˬ to juˆ maˇ g'a leh, nawˬ chi shehˆ nawˬ a shu yawˇ awˬ to juˆ ve, shu aꞈ teˇ nawˬ juˆ k'o nawˬ shehˆ nawˬ juˆ a ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, shu aꞈ suhˉ taˇ jehˬ, shu aꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Shu ve mehˆ shiˍ hk'aw mehˆ puˉ a yuˬ baˬ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ cawˬ k'o toˉ laꞈ lonˉ awˉ lawˉ yuˬ baˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ k'o, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve maˇ cawˬ la le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, maˇ hawˍ daꞈ ve chaw htaꞈ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ g'a te ve yoˬ. Maˇ cawˇ daꞈ ve htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve k'o, yawˇ geh k'ai leh haˉ ca k'oˆ daꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te. Maˇ g'a k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ k'awꞈ ca leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ ve g'uˇ suhˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a hk'a leh k'awꞈ yaw leh na. Yawˇ hui kaꞈ chi ve teˇ hpaˍ hkawˇ g'a maˇ na k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hto piˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ leh kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawˇ yawˇ maˇ na k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e te shawˍ baˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi awˬ heh jaˇ ve mehˍ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ awˬ hk'e chi shawˍ baˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e tuˬ chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e le ve maˇ g'a hkanˍ tuˬ k'o, a htoꞈ ma cawˇ daꞈ tuˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e te cawˇ daꞈ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Te yaꞈ laˇ ve yawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ G'uiˬsha ca chehˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chi yawˇ htaꞈ nawˬ cawˇ daꞈ tuˬ nawˬ g'a ca te piˇ kaꞈ g'a te piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ k'o nawˬ htaꞈ yawˇ ca k'awꞈ lawˬ hk'oˆ laˇ k'o kaꞈ, nawˬ g'a k'awꞈ lawˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ te yaꞈ ve chaw lehˬ awˉ lawˉ peu g'a lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Iˉsawˇ htaꞈ ca hkawehˇ ve aˬ, Yaˍkoˆ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ yawˇ te hpiˇ a ve pa taw, chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ teˇ k'o yawˇ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˉ lawˉ peu maˇ hkawˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ awˉ lawˉ peu venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, g'a hkanˍ ve chaw awˉ lawˉ peu venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'o, Yoˇsehꞈ leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'a te yaꞈ ve chaw ca lawˬ hkawˉ ve k'o, Yaˍkoˆ Iˉsawˇ awˬ kaˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ cawˇ ha kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ g'a te ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shawˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chaw yaˇ te yaꞈ ve chaw yaˇ awˉ lawˉ peu G'uiˬsha htaꞈ hkawˉ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˉ lawˉ peu chaw yaˇ htaꞈ ca hkawˉ la ve, chaw yaˇ venˇbaˆ ca hpehˇ piˇ la ve, chaw yaˇ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha awˉ lawˉ te laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ te yaꞈ puiˉ k'oˆ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shu te yaꞈ laˇ ve pa taw maˇ cawˇ daꞈ ve k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu tanˬ leh lawˬ hkawˉ ve hk'aw cawˇ daꞈ tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ lawˬ hkawˉ la k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh ca lawˬ hkawehˇ kaꞈ, a maˇ te, nyi hk'aˇ maˇ suh, mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ laˇ, chi hk'e maˇ te laˇ k'o, oˇ hk'e maˇ te laˇ k'o, ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ, maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve. A nawˬ te laꞈ hk'aˇ te yaꞈ leh laꞈ haˉ ca lawˬ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ beuꞈ ve kaꞈ maˇ na sheˍ, ngaˬ maˇ hpehˇ piˇ tehꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ hk'aw teˇ suhˍ pawˆ te yaꞈ laˇ kaꞈ suhˍ pawˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ k'oˆ taˍ laˇ ve cawˬ ve lawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn peuˬ maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ leh, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ tehˬ a htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ yonˍ a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ chawˇ chawˇ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chawˇ chawˇ awˬ kaˍ lo maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, ha caˍ jaˇ leh maˇ nyi sha leh maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ te awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ daꞈ daꞈ te leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ daꞈ te leh, G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Chi pa taw shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ juˇ leh nawˬ maˇ te yaꞈ, yaꞈ hk'aˇ shu te yaꞈ ve, yawˇ chi hk'e te yaꞈ ve pa taw k'oˆ leh kaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˇ taˍ. Chaw yaˇ k'oˆ ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ, nawˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htaˇ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi pa taw maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve chi ve awˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ k'awꞈ te tuˬ k'o, nawˬ awˬ pon nawˬ awˬ to awˉ lawˉ peuˬ g'a taˍ te ve yoˬ. Nawˬ aꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw aꞈ nawˬ awˉ lawˉ peuˬ lawˬ hkawˇ piˇ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ te yaꞈ laˇ, hk'aˬ chi nyiˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, suhˍ pawˆ laˇ mehˆ suhˍ pawˆ tiˉ mehˆ, suhˍ chi pawˆ laˇ suhˍ chi pawˆ ceh tiˉ mehˆ, suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ ceh tiˉ mehˆ, awˬ taꞈ maˇ cawˬ ve hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ maˇ taˍ piˇ ve, na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo cawˬ ve awˬ sha lo teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui maˇ chi a pa k'awˇ nyi, shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ, teˇ nyi ma ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon bawˬ ve nyi ma htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Bon yehˬ lo maˇ k'ai tuˬ taw htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve ca cawˬ ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ yuˬ baˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ dawˬ hk'a gaˬ k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh tanˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a te tuˬ gu hehˉ taˍ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ htaˇ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ poˍ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma kaꞈ dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh pehˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve leh hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ le, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve ngaˬ hui dawˇ nyi maˇ g'a. Chaw yaˇ ve co ha a shaꞈ htawˇ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi g'a veuꞈ g'a caˇ tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. haꞈ a shaꞈ htawˇ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi g'a veuꞈ g'a caˇ tuˬ taˇ dawˇ.